เรียนท่านวิทยากร ท่านผู้มีเกียรติแล้วก็ผู้ร่วมสัมมนาทุกท่านนะครับกระผมในนามของภาควิชาเทคโนโลยีการศึกษานะครับคณะศึกษาศาสตร์ขอขอบคุณรองศาสตราจารย์ดร.ตินปวีคล้ายสังนะครับและ Professor Dr.ยานาโมโตะนะครับแล้วก็ในช่วงบ่ายก็จะมีผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.เด่นพงษ์สุขภักดีนะครับที่ได้ให้เกียรติให้มาเป็นวิทยากรในงานสัมมนาครั้งนี้สำหรับการสัมมนาครั้งนี้นะครับก็เป็นส่วนหนึ่งของโครงการส่งเสริมการวิจัยสำหรับนิสิตในระดับบัณฑิตศึกษาของภาควิชาเทคโนโลยีการศึกษานะครับซึ่งจัดขึ้นเพื่อเปิดโอกาสให้คณาจารย์และนิสิตที่สนใจเข้าร่วมฟังการบรรยายและก็เพื่อส่งเสริมการแลกเปลี่ยนเรียนรู้เกี่ยวกับการวิจัยด้านเทคโนโลยีการศึกษานะครับอันจะนำสู่การวางแผนจัดทำวิจัยในอนาคตต่อไปนะครับซึ่งในสังคมปัจจุบันนะครับก็เป็นสังคมในศตวรรษที่ 21 นะครับเราก็ได้เข้าสู่สังคมแห่งเทคโนโลยีดิจิทัลนะครับการจัดการศึกษาในศตวรรษที่ 21 นี้นะครับต้องมีการกำหนดเป้าหมายที่ชัดเจนในการปรับเปลี่ยนกระบวนการเรียนรู้จากการเรียนการสอนแบบเก่าให้เป็นการเรียนการสอนแบบใหม่ที่มีการเรียนรู้ไปพร้อมกันนะครับทั้งผู้สอนและผู้เรียนมุ่งเน้นกระบวนการเรียนรู้ซึ่งสำคัญกว่าความรู้และกระบวนการหาคำตอบที่สำคัญนะครับโดยใช้ฐานคิดทักษะแห่งศตวรรษที่ 21 ผ่านเทคโนโลยีและเครื่องมือต่างๆเนื้อหาในการสัมมนาในวันนี้จะเป็นการกล่าวถึงนวัตกรรมการเรียนรู้ในยุคสังคมดิจิทัลเพื่อทักษะในศตวรรษที่ 21 นะครับและการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศการสื่อสารในการพัฒนาสื่อการเรียนรู้ดิจิทัลเพื่อการวิจัยซึ่งจะเป็นประโยชน์ทั้งคณาจารย์นิสิตผู้เข้าร่วมสัมมนาทุกท่านในการนำความรู้ที่ได้รับจากการสัมมนาไปปรับใช้ในการทำงานการเรียนการวิจัยตลอดจนการทำวิทยานิพนธ์อันจะก่อให้เกิดองค์ความรู้ใหม่กระบวนการและทักษะใหม่ๆอันจะเป็นประโยชน์แก่ผู้เรียนและสังคมในศตวรรษที่ 21 มากขึ้นนะครับบัดนี้ก็ได้เวลาอันสมควรแล้วนะครับผมก็ขอเปิดกิจกรรมสัมมนาเรื่องนวัตกรรมการเรียนรู้ในสังคมดิจิทัลนะครับขอให้การจัดสัมมนาในครั้งนี้ทุกท่านนะครับประสบผลสำเร็จแล้วก็บรรลุตามวัตถุประสงค์ที่คาดหวังทุกประการครับก็ขอบคุณทุกท่านขอบคุณครับขอขอบคุณผู้ช่วยศาสตราจารย์นาวาอากาศตรีดร.สัญชัยพัฒนาสิทธิ์หัวหน้าภาควิชาเทคโนโลยีการศึกษาคณะศึกษาศาสตร์การนะคะต่อไปก็จะเป็นหัวข้อในการสัมมนาในวันนี้ค่ะ Good morning, everyone. Just look around and say greetings to your neighbors for the next 3 hours. We're going to be just like a family talking about the future of education. As the moderator introduced us, my name is Toshiyuki. And I've been working on various things. Information technology is my field, and I got the degree of information technology. However, these days I'm doing more than the education, information technology in education. Some of you may know, but I'm growing rice and vegetables with my students every weekend. And that's for the practicing the concept design of branding of new products, and including the market research and distribution. And so that's what we're doing. And in addition, I'm also doing the entrepreneurship, innovative ideas into products. And so I'm doing various things these days. My ideal person, most respectful person, is Leonardo da Vinci. He had interest in all kinds of things, medical things and mechanical things, engineering things, and
course in life and arts. I really respect him for what he has accomplished in a lifetime. I like to do the same kind of things. All right, okay. Now, let's begin. Let's talk about the future of education. Okay. You may think it may be a dream and it's not going to be realized. That's what we think. And nothing's going to change. Even 10 years from now, 20 years from now, or even 100 years from now, we never think, nothing's going to change. Is it? We'd like to think about that today. Okay. Now, before we begin, I would like to clearly say ideal with L and idea are totally different. Ideal could be just like, oh, we will be happy. Everybody is smiling and happy in 10 years. Okay, that could be ideal. But idea will be realized. Okay? Idea, in order to realize the idea, we can plan and we can make it happen. That's the idea. Innovative ideas. Okay? Why we call it idea? Because it can be realized. It can be with us in the future. If it's innovative ideal, we can say anything. It's a dream world, never come true. All right? So, today we're not talking about ideal with L. We're talking about innovative idea in education, future of education, paradigm shift in education. That's what we're going to talk about. Is that okay with you? Or if you want to add something, if you'd like to add something, let me know. Is it clear? All right, now I'm done. Just kidding. Okay, all right. So, these are the things I would like to talk about. Okay? We're going to envision the future education, the departure from the traditional education to the future education. Okay? Now we will see the components to make it happen. Okay? And next is a paradigm shift. We're going to shift from the traditional education to the new paradigm in education. How? I understand you are all interested or specialized in educational technology. Am I correct? Okay. You deal with technology and education, right? Am I right? Right? Okay. All right. So we will look at the technological part in education. All right. Now, when the shift happens in the new paradigm, the role of the teacher or professor and the role of the students, learners, will shift also. Okay? We will look at active learning. Okay? What do you mean by active learning? Okay? We're going to see that. That's one of the components, key components for the future of education. And then where we go from now is what we're going to talk about for the next one couple of hours. I like to make it as interactive as possible in this session. So I prepared some of the smartphone gadget called. It's like a clicker on the smartphone. It's called Clicker. Okay, it's a Japanese product, and my friend is making it happen for the education for free. So it's a free tool. I've been telling him to change the interface to English. Japanese is not the global.
I've been telling that this. He says, yeah. You know, so far I actually want to target on the Japanese, schools. Oh, that's bullshit. I'm sorry for that word. You should make it English, okay, different languages, so that all the learners in the world can appreciate the use of this. Okay, so we're gonna use this later. Okay. All right. So let's do some fun with your smartphone. If you have a smartphone, take it out and here. I'm not sure it makes sense or not. On the top it says the URL. Use the browser and click clica.jp. That'll do. /SBN/ that's without it it's gonna take you to the login page. And once you get to the login page, sorry, the menu is all in Japanese. However, in the blue is what you need to do. Here, username is lowercase, click on. Just does it make sense? Easy to see, right? -121. That's November 21st. That's today. All right. Password is let me in. Okay. Just use your browser and type it in and see if you can get in. I'll give you some moments so that you can log in and see. Oh, sure. เข้า URL อันที่พวกเข้ามาได้ไหมคะ เป็นคลิกได้แบบ jp.spn เข้ามาได้ไหมคะ เข้ามาได้เนาะ เข้ามาได้ปุ๊บอะค่ะ พอตรง username อะต้องพิมพ์แบบนี้เลยนะคะ ก็คือเป็นคลิกได้แล้วก็ขีดเนาะ ขีดกลางนะคะแล้วก็ guest ขีด1121 I have my student Tomo is here. So if you need help, just raise your hand and he will come and help you. I don't know. Okay, URL is just click up http:// it doesn't matter. It's clica.jp or SBN, and then username clica -s all lowercase -21. Password let me in. Is it okay? You got it? When you get in, there's a green button. Wait a minute. Well, let's go to the very bottom and give your name to the account. Okay, first, this time look at this screen once you're logged in. Okay. Second from the bottom. Second one is changing password. So one above it says your nickname. Okay. So second from the bottom, just tap, and then text box appear. So give your name or nickname. Okay, I put Tosh, T-O-S-H, and then press the left-hand button. That's okay. Register. The right-hand button is cancel. Okay, so after putting your name, here, this button, this complicated character button, it says update button. All right, press this one.
Okay. Once it's set, press the pink button on the top left, and then we'll get back to the main menu page. Because I'm logged in as the administrator, so it shows the different things, like menu and things. But what, you see this one, KU-EDC? You see it? Okay, well, you tap on it. All right, here is instant poll, if you can do. So, let's do some experiment. This is just experiment. Okay, how are you feeling today, this morning? Okay, if you feel excellent, press 1. If you feel very good, press 2. If you feel okay, press 3. If you feel kind of not so good, let's press 4. Press 5. If you don't want to be here, you rather wants to be somewhere else, that's number 5. Uh-oh, we have 2 people here. You don't want to be here. All right. So, as you notice, when you press the button again, it updates your number. Okay? So, you can see. All right? Okay, let me switch back to the. Okay, I'm going to ask. All right, I'm going to close this poll because now I know the the people feeling on this floor. Okay, how many? Most of them feel great. Okay, there are some minor people who really have a very grouchy, bad feeling this morning. Okay, okay, I'm going to close this poll. Okay. Here's the admin portion, so I'm just changing. Okay. Okay, I close the poll. Now I'm going to ask a new question. Okay? New question. Here's question 1. I'm asking. Okay, so now it's clear, right? Okay, my question is, how would you rate yourself as an innovative teacher or future educator? How much are you ready? How much thoughts and thinking have you put in? Okay, I put A, but which means number 1. Okay, number 1 is A, number 2 is B, number C is 3, okay, number D is 4. Let's consider that way. Now, number 1 answer, if you choose number 1, if you are, I put lots of time and efforts, over 10,000 hours of planning to be a future educator. Is 1, press 1. Number 2 is average. Okay. I'm somewhat aware of the future innovative educator. I've been thinking about it, but not so much. Okay. And C, or 3, just beginner. Okay. About the college education level. D, or 4, less than 1,000 hours. I put in it. Or efforts I put in. So what do you think? Okay. If you press 1, okay, I guess you have a morning off. Okay. All right. And every time I say, well, if you press 1, you should be here. I should sit over there. So
Okay? You lecture. And then now we're going down, you know. All right. Okay, good. So, just this short call I got, instead of asking me one by one, I got a pretty good idea of who I'm dealing with today. Is it? So class size, it doesn't matter, 1,000 or 2,000 students you're dealing with, it doesn't matter. Instantly you can take the demographic of the students, the level of the students, how much educational background they have, you can just take instant poll like this. All right? Okay. Oh, what happened to number one? It used to be 8, now it's 5. All right. So if you just ask people to do on the paper, this kind of thing never happened, right? Once it's right down and collected, information will not be updated. But here, it's instant, so every time you change your mind, it's reflected here. All right, let me explain a little bit about the bottom portion. Okay, when you scroll down, there are 2 buttons, green button and pink button. What it does is, green button is, say this is a lecture class, huge lecture class, and professor is lecturing. Okay, you can use these buttons. Okay, top one, green button shows I agree with you, I follow you, I understand what you say button. That's green button. Okay, during the lecture you can just press, yeah, I understand that, yeah, you're right, that's a button. Okay, pink button is I don't follow you, I don't understand, I disagree button. Okay, now there's a slash in the middle. Okay, left of the slash shows what you pressed, number. So now it's 0. So when I press once, it's going to be updated. So that's my number. I pressed green button once. Okay? And to the right of the slash shows the whole class total. The whole class, press the button. Okay? And pink button the same way. Left shows my number. And right of the slash shows the class number total. And that's how it works. Alright? Now, here, the bottom portion is, it's more like an in-class Twitter. Okay? In-class messaging thing. You can share ideas, worries, questions. Okay? So, when you write something here, and press the pink button, and it's going to be reflected down here. And then, remember, I put the nickname, and my nickname is here too. So, this message is from this person. You can see. Okay? Now, if you agree to what this person says, press the button over here on the left. This means I think so too button. Okay? That's I think so too button. Oh, someone writing in Japanese, great. Okay? Okay, if you disagree, I just press the button here. Okay? And it copied down.
and then you press the pink button again. So you don't have to retype this, who are you agreeing with? It shows that. I used this for the conference once for about 70 people on the floor. And first time I used it, at the beginning of the session, people are just asking me, writing message to me, okay? So I asked my friend who developed this one to be the archiving person, to summarize it so that I can follow up on that, okay? I used it that way. And eventually, what happened was, someone asked a question from the floor, and then someone else from the floor answering the question, helping each other, sharing what they know and what they don't know together. Among the students, it happens. So, if it's a big class, you can use this tool, communication between teacher and the students, as well as the students, among students, communication among students you can use. If someone's sitting at the very end of the corner, still can communicate the person on the other end of the corner. So creating a virtual learning environment, just like everybody is on the same page, sharing information, sharing what they don't know and what they know. So this is a great tool. I keep telling my friend who developed this to change the menu to other languages. Okay. Until he changes his mind, I'll keep just telling him. This is a great tool. All right. All right, let's get back here. I'll keep this rolling so that you can just write on it, okay? Whatever you feel. Okay, now let's go back to the poll. Okay. Those who answered 1 in the last poll, this session introduced a bigger picture or clearer vision of the future education, aspects of the education. All right? Okay, and those who answered 2, number 2, okay, a new phase of professional or faculty development idea will be distributed. Okay? New mindset as a future innovative educator. All right, those who answered 3 and 4, this session will put you to the situation where you look at education from different angles. Okay? Okay. ค่ะทีนี้อาจารย์ท่านอยากให้แบบเราลองแชร์กันดูนะคะอย่างเมื่อกี้ดร.ทอชจะพูดถึงว่าจะมีเรื่องของเมื่อกี้ท่านพูดประมาณไหนบ้างคะตอนแรกเลยเรื่องของ innovative idea มากนะคะว่าเราจะมีไอเดียอะไรที่เป็นลักษณะของนวัตกรรมเกิดขึ้นได้บ้างใช่ไหมคะแล้วท่านก็เริ่มมีอุปกรณ์เข้ามาให้เราลองใช้นะคะทีนี้ประเด็นที่เมื่อกี้ท่านพอยต์ไปบอกว่าพอเราเริ่มมีเทคโนโลยีเข้ามาสังเกตไหมคะว่าพอมีเทคโนโลยีมาปุ๊บเนี่ยมันจะเกิดเริ่มแล้วว่าอย่างน้อยคุณต้องเกิด interaction คุยกับคนอื่นไหมคะอย่างน้อยก็หันไปข้างๆเมื่อกี้ username อะไรหรอ password อะไรไหมอะไรอย่างนี้ไหมคะนะคะมีประเด็นที่ท่านอยากจะพอยต์ตรงนี้ก็คือว่าเมื่อมีเทคโนโลยีเข้ามานะคะมันไม่ใช่แค่เทคโนโลยีแต่ว่ามันก็จะเกิดการเรียนรู้เข้ามาด้วยนะคะบทบาทผู้เรียนก็จะเริ่มเป็น active learner ขึ้นมานะคะเริ่มมีแบบหันไปคุยนะคะมีตัวลักษณะของการทำงานร่วมกันเกิดขึ้นนะคะตรงนี้น่าจะเป็น point หลักๆที่ท่านฝากไว้นะคะนี่อาจารย์ถามเพิ่มเติมอีกนิดนึงสมมติในกรณีที่อย่างพวกคุณสนใจในลักษณะของหัวข้อนะคะเช่นคนป.เอกแอบลักษณะนี้
ตอนนี้มีอยู่ไหมคะมีใครเคยลองใช้ไหมมีให้โหลดใช้ได้นะคะเดี๋ยวถ้ามีโอกาสเนี่ยเดี๋ยวจะแนะนำให้นะคะหรือว่าจริงๆแล้วแอปลักษณะเนี้ยตอนนี้มีใครแบบมองหัวข้อสำหรับการสร้างแอปไหมคะนี่จะมีเครื่องมือหลายๆตัวที่สร้างแอปได้นะคะโอเคงั้นเดี๋ยวเราดูตรงนี้ไว้แล้วก็อาจจะเดี๋ยวแชร์กันต่อทีหลังเพราะว่าตรงนี้สิ่งที่ท่านอยากให้เห็นก็คือว่าเทคโนโลยีจะควบคู่มากับอินเทอร์แอคชั่นหรือปฏิสัมพันธ์นะคะก็คือเทคโนโลยีอย่างเดียวไม่ได้แต่ว่ามันต้องมีกระบวนการพวก active learning อะไรอย่างนี้ด้วยนะคะแล้วประมาณนี้ถึงตรงนี้มีคำถามหรือข้อสงสัยอะไรไหมคะหรือว่าอยากจะรู้เกี่ยวกับระบบอะไรนี้เพิ่มเติมไหมอ่ะตัวคลิปได้เลยโอเคนะคะ Okay, now let's. Before we get into the future, we need to know what's going on now in the outside of our country. What's going on in the United States or other countries, European countries? Okay, so we just get the glimpse of the what's the other people are doing, okay? Have you ever heard of the word MOOC? MOOC, okay, good. Flipped classroom? Good, very good. Okay, let me just briefly going into some of the explanation for these things because not everybody raised their hand, okay? All right. MOOC is the new movement okay, for the massive open online courses. Education, philosophy behind it, education must be or should be free for everyone. Okay, so that's the basic idea. All right. Now, mostly it's online course. Okay. There's a professor behind, but professors only access the site, say, every 3 days or every 7 days, once a week or once a month, to follow up on the learners' questions and things. Okay, and testing is there. Okay, that's how they started. Okay. MOOC has its own curriculum, not curriculum, it's called knowledge map. Okay, how knowledge is spread over the map. Okay, it's there. Flipped classroom is another one. Okay, developed almost at the same time. Okay. It's a part of the blended learning. Okay, blended learning. Okay, face-to-face and online together. Okay. Students will bear some responsibility, previewing before they come to class. Okay. And then in class, what do? It's not just like listening to lectures or what teacher says. They engage in their own learning. They try to understand things deeper through discussion, through talking with classmates. Okay? So that's how they started. That's the very, okay, what do you call it? Surface level intention. Surface level intention. Okay. MOOC has another purpose, okay, which was not mentioned easily. Let me put it this way. Suppose you run a university like Harvard or Columbia University in the United States. You need good students to maintain the reputation of the school.
what would you do? You've done all the recruitment over the country, United States, and you need to go outside. Asian countries, African countries, okay? You need to go there to look for good students, high caliber students. What would you do? First, you send out the delegation, right? And then you recruit new promising students locally. You have to find them first. Sending people and finding those people costs lots of money. Not very successful. So what they started is, we have good education at Columbia University or Harvard University. We show what we have in our education online for free. Then those eager students will jump onto the MOOC, online education. They sign in, they sign up, and then they log in and they study. So people of those universities, they stay in their own home institution and then finding out the promising people all over the world because they log in as a learner. We can find them so easily without spending any money. Okay, so MOOC has that second purpose or major purpose like that. Okay. So it's a cost-effective way to find the promising students. We as educators don't care much about it, but the administrators, that's important, isn't it? You need to maintain the reputation of the school. How? Producing high caliber students, sending those high caliber students to the society so that they contribute to the country. All right? That's how they started MOOC. Okay? So the MOOC has a second purpose, not just free education for everyone, it's finding out the promising students from all over the world. That's the key. Okay, anyway. Flipped classroom. Let's get into flipped classroom a little bit. Okay, flipped classroom is the what has been taught in the classroom will be taught outside the classroom before the lesson. Okay, students study videos or online materials at home, and then come to school with the basic knowledge of the subject. And then, in class, through discussion or team activities, they deepen the concept or understanding. That's how they do it. Okay? And then after that, the students go home and then they do some extended learning, even deeper learning. It's more the reflection. They do reflection. Okay? It's reflecting back what they did in the preview and also in-class activities. So in-class activities and out-of-class activities are flipped. Okay, that's what it's called, flipped classroom or flipped learning. So teachers' role is totally different. Okay? Traditionally, teachers are just giving information, knowledge to students in class. And students just memorization. And then tested what they memorized. Okay? This learning is more than that. Students work together and they find values from learning by themselves. Okay? Of course, the teacher is behind and facilitating.
not the right word, is manipulating the learning of the students. So that's what's going on these days. And still, higher education is usually behind the K-12 education. Usually, the new movement of education starts in the elementary school or junior high school level. Okay. And then after well experimented, then it goes into higher education. Okay. Now, in this way, in-class activities, okay, teachers use problem-solving, okay, what do you call it, PBLs, problem-based learning, or project-based learning. Project-based learning. Students form a group or team and then work on the project together. That's how they conduct the classroom. It's totally different than the style than the traditional way. Right? It looks new to us. However, this is a school I taught in the early 2000s. Okay, I was this school from 1994 up to 2002. Okay. This is a small engineering school in the countryside of Indiana. It's not Indianapolis, it's not Bloomington, it's a small town. Population is only 70,000. Small town. Even such small town college, in mid-1994, I encountered problem-based learning. So, that's about 20 years ago. And 20 years ago, even this small town, school, university, they're doing problem-based learning, flipped classroom, they're doing it. So we are already 20 years behind. Then the small countryside college. And of course the New York and Chicago and Los Angeles, San Francisco, and those big cities, they had this way before. So I'd say we are about 30 years behind already. Okay? Right? Okay, now, problem-based learning problem is assigned, like some kind of areas of study is given. Say the environment, like a pollution, water pollution. Okay, we have water pollution. Okay. Suppose a group of students is, okay, group A, you work on the pollution. The in-class, the main theme is pollution, but you guys work on the water pollution. You guys work on, okay, group B, you guys work on the air pollution. Okay, and so very vague area is given to the students. And then the students work together. They conduct research, quick research. And then they come up with the definition of what we meant by water pollution or air pollution. And they define by themselves. So they use a consensus building technique. They reach their own consensus through discussion. Right? So they identify the problem by themselves. And then, after that, they will evaluate various options to choose from to solve the problem. Okay? After defining the problem, they need to
solve the problem. Okay? So, through discussion, through deeper understanding, they will work on the optimal solution through consensus agreement. So this was done almost 20, 30 years ago in the United States. Right. Here is the pros and cons, positive part, sunny side and dark side of the this kind of education. Let me just go through this. First, the top one. Students no longer struggle with challenging concepts alone outside the class time. Okay, so flipped classroom. Okay, students share their worries and what they don't know in class. Okay, and in a flipped classroom, okay, students prepare materials at home. So students can skip parts of the lesson they already understand, and then if they don't understand, they can rewatch the new challenging ideas over and over again. Okay? And next one is applied learning in the classroom. So basic things are learned, mastered at home. So you can apply what they have mastered in class. So you can go further, deeper. As I said, the next one, as I said, each group has different tasks in the classroom, in teams. So instructions you can give based on the group's need, where they are in the process of learning. Okay? All right. And the next part, okay, students are given ownership and responsibility for their own learning. Okay. Before that, teacher hang on to the responsibility and ownership of what they teach. But now, students are responsible for what they learn. They own what they don't know, what they explore. All right? And they are responsible for what they are learning. Not the teacher. Okay. And next is students come to class prepared and ready to learn. Okay? No more downtime. What happens in the regular classroom is when you ask students, are you prepared? Did you read the assignments? Says no. Then you have to spend the class time to have them read. That's a downtime. Okay? So there's no such thing in the flipped classroom. Okay? Learners' responsibilities are clearly assigned so that the learners know what to do. Okay? All right. Okay. It's not just like a boring text-based homework. Okay? It goes with the videos and smartphone as an interface. So people enjoy learning. It's not the torture. Okay? It's not the decoding of the text. All right. Okay. All right. And the next one is a teacher can spend class time working one-on-one or in small group with students. So here, students are prepared, and different level students are in class, and different levels of understanding. So teacher can give the specific instructions to those students. Okay. In small groups, as I said, different tasks are given, and still teacher is controlling the learning. So when you look at such classroom, it looks like a chaos. Okay, if you have an observer for the class,
you look at them and then says, wow, this class is something wrong. You know, students are just doing different things, no control whatsoever. It looks like that. However, it is a constructed classroom. Students has their own ownership of what they learn. They're responsible for what they learn. Okay? And the teacher is controlling such learning chaos. Okay? I spelled it wrong. Okay? Education is still not perfect. Okay? Needs constant improvement. So that's only the beginning of the change. That's not the perfect stage yet. All right? Okay. So, let me just summarize it a little bit. Is it okay? Okay. So far, we talked about the education, what's going on in the current world, okay, and outside of the country. Okay. Now, we still need to think that this new education method or methodology or technology related to education is not the magic wand. We cannot just perform magic, okay? However, we need to deal with students. But the faculties, all the faculties are not ready for such education. And all the students as well are not ready for such education. Some students are very passive learners. Okay. Some teachers are very dominant in the contents in the classroom, just like authority. Okay. One thing we have to say clearly is if the students don't have any motivation or eagerness to learn, learning will never happen. Okay? Right? Okay. So, we just, up this point, we looked at what's going on in the real world, okay, outside of the country. Okay? Now let me just switch to Jane for a while. โอเคค่ะก็เดี๋ยวเรามาสรุปคอนเซ็ปต์กันนิดนึงเนาะว่าตอนนี้Professor Tosh เนี่ยให้คีย์เวิร์ดหรือว่าคอนเซ็ปต์หลักอะไรบ้างนะคะที่ได้ยินจะมีคีย์เวิร์ดอยู่2คำแรกคือตัว move ใช่ไหมคะในที่นี้มีใครสนใจที่จะต่อยอดงานเป็นเรื่องของ move บ้างไหมคะมีอยู่นะคะโอเคมองสนใจ move ในมุมไหนนะคะลองแชร์นิดนึงได้ไหมคะ Okay, sure. ค่ะก็ขอแนะนำตัวก่อนนะคะชื่อสิริกัญญามณีนะคะเป็นนิสิตระดับปริญญาเอกปีหนึ่งนะคะเพิ่งเข้ามาก็เรียนไปได้2 เดือนนิดๆนะคะก็พอดีว่าได้ไปอ่านเอกสารนะคะแล้วก็อ่านเกี่ยวกับเทรนด์ของการศึกษาในยุคต่อไปนะคะก็เจอมุกที่น่าสนใจนะคะแต่ทีนี้มีเวลาในการรีวิวเอกสารเนี่ยอาจจะไม่เต็มที่แล้วก็ประกอบกับว่าเอกสารภาษาไทยเนี่ยก็มีน้อยก็ประเด็นที่สนใจก็คือว่าในเมืองไทยเนี่ยเรามีมุกตัวอย่างแล้วก็อยากจะหารายละเอียดเกี่ยวกับว่าแล้วบริบทของคนไทยคือเราทราบว่ามุกเป็นการเรียนที่เราต้องเป็นเซลล์ไดเรกเลิร์นนิ่งค่ะต้องชี้นำตนเองเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยบริบทของประเทศไทยลักษณะของผู้เรียนในประเทศไทยมันควรจะมีทิศทางไปยังไงแล้วมุกที่เหมาะกับสังคมไทยเนี่ยมันควรจะเป็นในลักษณะไหนค่ะตรงนี้ก็คงจะต้องขอความคิดเห็นจากอาจารย์นะคะแล้วก็คงจะต้องหาเอกสารรีวิวเยอะๆเลยขอบคุณค่ะนะคะก็เป็น
น่าชื่นชมนะคะมา2 เดือนก็เริ่มเห็นเทรนด์นะคะแล้วก็เริ่มคือจริงๆอาจารย์คิดว่าการที่คนเราเรียนในระดับปริญญาเอกนะคะเรามาพูดกันบอกว่าจริงๆปริญญาเอกเนี่ยเป็นการศึกษาที่เราเลือกมาเองเนาะไม่ใช่การศึกษาบังคับนะคะฉะนั้นคุณเลือกเองฉะนั้นคุณก็บ่นไม่ได้ว่าหนักหรือว่าไม่ต้องมาstudy เยอะอะไรก็ตามนะคะคุณได้ความสนใจของคุณเร็วเท่าไหร่อ่ะคุณก็จะแบบได้งานที่ลุ่มลึกมากเท่านั้นอย่างเงี้ยสมมติถ้าอย่างนิสิตคนเนี้ยรู้แล้วว่าตัวเองสนใจมุกนะคะงานในทุกๆวิชาก็จะเป็นวิชาทางด้านเทคโนโลยีหรือทาง ID อะไรก็ตามก็จะวิ่งไปสู่การดีไซน์มุกอย่างเงี้ยนะคะก็จะทำให้เห็นภาพได้เร็วขึ้นนะคะที่มาเรื่องของมุกว่าในเมืองไทยตอนนี้เป็นยังไงบ้างนะคะเล่าให้ในมุมของทางนักเทคโนโลยีเนาะที่มีส่วนร่วมในมุกอยู่บ้างนะคะตอนนี้แน่นอนว่าของเราเนี่ยน่าจะมีคือแต่ละประเทศตอนนี้ก็จะมีอย่างแบบจีนเขาก็จะมีแบบ Chinese Move นะคะKorean Move หรืออะไรอย่างเงี้ยไทย Move นี่ก็จะมีในเร็วๆนี้นะคะแล้วก็น่าจะเป็นความร่วมมือของหน่วยงานก็ได้เป็นของสกอ.ที่จะอาจจะมีแพลตฟอร์มหนึ่งซึ่งหลายๆมหาวิทยาลัยอาจจะเข้ามาร่วมนะคะทำงานวิชาตามความถนัดของมหาวิทยาลัยนั้นอย่างเช่นถ้ามหาวิทยาลัยไหนที่มีความเชี่ยวชาญอย่างหน้าที่เกษตรก็อาจจะเป็นนอกจากทางเทคโนโลยีแล้วเนี่ยก็อาจจะมีทางด้านเกษตรทางด้านฟิลอะไรที่เป็น specialize ของเราก็อาจจะมีการแชร์บทเรียนต่างๆพวกนี้นะคะทางสก.เองก็มีการจัดประชุมเรื่องนี้แล้วก็ระดมความคิดเห็นอยู่เสมอๆนะคะแล้วก็เชื่อว่าในที่สุดน่าจะมีแพลตฟอร์มกลางหนึ่งอันนะคะอันนั้นเป็นแนวคิดแรกนะคะแนวคิดที่2เนี่ยแน่นอนว่าตอนนี้หลายๆมหาวิทยาลัยก็ตื่นตัวแล้วแหละพอมีเรื่องมูฟมานะคะก็จะเริ่มมีคอนเซ็ปต์ของลักษณะของ University Move คือเป็นมูฟของมหาวิทยาลัยระดับมหาวิทยาลัยอะค่ะแต่ละมหาวิทยาลัยก็จะมีระบบมีแพลตฟอร์มกลางตัวหนึ่งนะคะแล้วก็จะมีวิชาต่างๆนะคะเปิดทีนี้วิชาที่เปิดของมูฟเนี่ยจะเป็นวิชายังไงนะคะเขาก็บอกว่าวิชาของมูฟเนี่ยคือจุดหลักเลยอย่างที่ Professor Dr.Tosh บอกเนี่ยก็คือมี2 แนวนะคะอันแรกคือในเรื่องของ Open Education คือตอนนี้เขาเชื่อในเรื่องของการศึกษาที่แบบสู่สาธารณะเนาะแบบมีอะไรเราก็แบบเปิดเผยให้สาธารณะให้แบบยิ่งให้มากเท่าไหร่นะคะก็จะทำให้นำมาสู่ข้อ2ที่เขาบอกว่าก็คือเป็นการคล้ายๆ PR มหาวิทยาลัยตัวเองด้วยส่วนหนึ่งนะคะดร.ทอชได้พูดถึงว่ามูฟเนี่ยมี2 แนวคือ1เป็นเรื่องของ Open Learning คือการศึกษาสู่สาธารณะนะคะแล้วก็2เนี่ยเป็นการที่มหาวิทยาลัยเนี่ยอย่างถ้าต่างประเทศถ้าคุณไปดูเนี่ยส่วนใหญ่มหาวิทยาลัยที่เป็นระดับดังๆที่เรียก Ivy League อะค่ะมหาวิทยาลัยอย่าง Harvard Yale Stanford พวกเนี้ยเขาจะทำมูฟนะคะแล้วก็เลือก professor ที่ดังๆนะคะให้มาสอนเพื่อให้โอกาสกับเด็กคนอื่นๆที่ไม่มีโอกาสอยู่ Harvard หรืออยู่ Yale เนี่ยได้เข้ามาเรียนได้อันนี้คือเป็นคอนเซ็ปต์แรกคือเรื่องของ Open Education เปิดให้ทุกคนมีโอกาสเข้ามาเรียนนะคะ2คือเป็นการหาที่อาจารย์ท่านใช้คำว่า promising student ก็คือหาลักษณะของเด็กเขาได้มีโอกาสเข้ามาเรียนในวิชาของมหาวิทยาลัยดังๆนะคะเขาอาจจะเรียนเพื่อได้ความรู้อย่างเดียวก็ได้หรือ2บางทีเขาเรียนมันจะมีหลายแทร็กพอเข้าไปในมูฟเนี่ยถ้าคุณสนใจเรื่องมูฟคุณต้องรู้ก่อนว่ามูฟมีหลายแทร็กพอเข้ามาจะมีแทร็กแบบเรียนอย่างเดียวเลยอ่ะไม่ได้เซอร์ติฟิเคตได้เลยคือได้แบบความรู้นะเป็นแทร็กที่1แทร็กที่2บางทีเขาจะมีลักษณะของได้เซอร์ติฟิเคตจากมหาวิทยาลัยนั้นๆนะคะแต่ว่าคุณก็ต้องเข้าร่วมกิจกรรมนะคะกิจกรรมก็จะมี2 แนวหลักๆคือเป็นอย่างที่เมื่อกี้นิสิตได้แชร์ก็คือเป็นลักษณะของเซลฟ์เพจก็คือทำเองคือเรียนไปแล้วก็ทำแบบฝึกหัดให้เสร็จนะแล้วก็จบคอร์สนะคะหรือกิจกรรมอีกแนวหนึ่งก็จะเป็นลักษณะที่ต้องอินกลุ่มคือเป็นการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นนะคะเข้าร่วมกิจกรรมให้ครบถึงจะได้เซอร์ติฟิเคตอย่างเงี้ยค่ะก็อาจจะได้จากมหาวิทยาลัยนั้นๆที่เปิดรายวิชาขึ้นมานะคะนี่ก็จะเป็นแนวคิดของมูฟก็คือ2 แนวคิดหลักๆคือเรื่องของ Open Learning แล้วก็2คือเป็นการหา promising student หรือว่าหาระดับผู้เรียนที่สนใจในวิชาเราในอนาคตนะคะมูฟผู้สอนจะเป็นลักษณะวิชาที่เป็นผู้สอนที่มีความเชี่ยวชาญในฟิวนั้นๆนะคะแล้วก็รายวิชาอย่างชื่อก็บอกเราเรื่องของมูฟคือ massive คือเน้นคนกลุ่มใหญ่นะคะเขาไม่ได้คาดหวังว่าเข้ามาเรียน10,000 คนแล้วต้องจบ10,000 คนนะคะก็บอกว่าได้แค่แบบ 10% 20% ก็เก่งแล้วนะคะคือเขาไม่ได้คาดหวังว่าคือมันจะอีกคอนเซ็ปต์นึงกับ e-learning คือเราแบบอยากให้คนจบให้มากที่สุดใช่ไหมคะเข้ามาเรียนแล้วแต่ว่ามูฟเนี่ยคือเน้น massive ละ
เยอะๆเลยแต่ว่าจบแบบ 10% 20% อะไรเงี้ยไม่แปลกนะคะอันนี้ก็จะเป็นแนวคิดหลักๆของตัวมูนะคะทีนี้ถ้าสนใจในเรื่องของงานวิจัยนะคะสิ่งที่น่าสนใจเลยที่ทางนักเทคโนโลยีกันเรื่องของมูเนี่ยหนึ่งน่าจะเป็นเรื่องของแพลตฟอร์มว่าหน้าตาจะเป็นยังไงนะคะเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่ท้าทายกับนักเทคโนโลยีมากว่าแพลตฟอร์มอะไรที่จะรองรับผู้เรียนจำนวนเยอะๆได้นะคะก็มีหลากหลายแพลตฟอร์มต่างกันไปนะคะมหาวิทยาลัยบางที่ในอเมริกาก็ใช้ Moodle เนี่ยค่ะแต่เป็น Moodle แบบ Open Access เปิดเข้ามาได้เลยแล้วก็รองรับคนได้เยอะหน่อยอาจจะต้องไปดูเรื่องของข้อมูลต่างๆนะคะอีกมุมที่น่าสนใจคืออย่างเมื่อกี้ที่ได้แชร์มานะคะคืออย่างเรื่องของวิธีการเรียน Self Regulation ต่างๆการเรียนที่ลักษณะของการกำกับตนเองนะคะจะมีอีกคีย์เวิร์ดหนึ่งเรื่องของพวก Mastery Learning คือเรียนให้แบบรอบรู้เรียนยังไงให้รอบรู้ด้วยตัวเองให้ได้นะคะแล้วก็อีกมุมที่น่าสนใจจะเป็นเรื่องของการประเมินผลนะคะเขาบอกว่าการประเมินผลในมูกอะสิ่งที่ท้าทายก็คือว่าคนมาเรียนสมมติเป็นวิชาคุณคิดง่ายๆสมมติเรียน 1,000 คนนะคะคุณจะประเมินผลเป็นยังไงอะ 1,000 คนเนี้ยค่ะคงไม่ใช่แบบอาจารย์เข้าไปตอบใช่ไหมคะเป็นเทสเป็นควิซมันก็อาจจะเป็นวิธีแบบ traditional เกินไปนะคะเขาก็บอกว่าถ้าเข้าไปดูนะคะตอนนี้เขาพูดเหมือน assessment ของในมูกเนี่ยเขาจะใช้ลักษณะที่เป็นลักษณะ peer assessment นะคะคือเขามีการให้เพื่อนเนี่ยประเมินผลงานคนอื่นกันเองนะคะอันนี้เข้าไปอ่านดูได้เลยเรื่อง assessment ของมูกเนี่ยเป็นเรื่องที่น่าสนใจนะคะประเมินยังไงบอกแล้วเป็นเพื่อนแล้วจะไปประเมินผลงานของเพื่อนแล้วเขาไม่ใช่ expert เขาไม่รู้เขาจะประเมินยังไงนะคะก็จะมีเรื่องของการใช้รูบริกเข้ามานะคะเขาก็จะมีผู้สอนเนี่ยจะมีการทำรูบริกขึ้นมา1ชิ้นซึ่งรูบริกเราฟิลเทคโนโลยีจะคุ้นเนาะก็คือจะมีเกณฑ์ใช่ไหมคะแล้วก็มีลำดับคะแนนก็จะมีรูบริกกลางของวิชาเนี่ยให้นะคะแล้วก็ผู้เรียนก็จะเข้าไปตรวจตามเกณฑ์นี่แหละฉะนั้นทุกคนก็จะมีเกณฑ์เดียวกันแล้วก็เข้าไปตรวจดูงานของคนนี้เป็นยังไงแล้วก็ไปตรวจนะคะตรงนี้ค่ะก็เป็นงานที่น่าสนใจจะมีงานวิจัยหลายๆงานที่เขาพยายามมองว่ามันมี significant difference ไหมระหว่างให้เพื่อนตรวจงานนะในมูกเนี่ยนะกับอาจารย์ตรวจหรือว่า TA ตรวจอะไรอย่างเงี้ยค่ะอันนี้ก็จะเป็นอีกมุมนึงที่น่าสนใจของมูกนะคะฉะนั้นถ้าดูคร่าวๆก็คือเทรนด์ถ้ามองในของมูกเนี่ยน่าจะเป็นตัวแพลตฟอร์มนะที่น่าสนใจตัวการจัดตัว pedagogy การจัดการเรียนการสอนยังไงที่ให้ผู้เรียนแบบสามารถที่จะกำกับตัวเองเรียนได้นะคะแล้วก็3ก็คือน่าจะเป็นในเรื่องของการวัดระดับนะคะน่าจะเป็นในคอนเซ็ปต์ของมูกนะคะทีนี้อีกคีย์เวิร์ดเมื่อกี้ที่ Professor Tosh พูดก็คือจะเป็นเรื่องของ flip classroom นะคะถามนิดนึงว่าในที่นี้ใครสนใจตัว flip classroom บ้างคะมีบ้างนะคะสนใจ flip classroom นะคะทีนี้เมื่อกี้อาจารย์ท่านก็โชว์ให้เห็นแล้วแหละว่า flip classroom เนี่ยมี pros and cons ยังไงคือจุดดีเขาจำกัดยังไงนะคะอาจารย์อยากให้เอานี้ก่อนนะคะตอนนี้ถ้ามองในบริบทของคนไทยเนี่ยเราจะแบบคุยกันอยู่ด้วยว่าเรา flip classroom ต่างกับ blended หรือ hybrid learning ยังไงไหมคะเราจะเริ่มแบบแล้วมันต่างกันยังไงนะคะมันมีจุดเด่นหรือว่าของ flip classroom ยังไงที่ต่างกับ blended หรือ hybrid learning ตรงนี้เราอาจจะช่วยกันมองนิดนึงนะคะอาจารย์ขอใช้วิธีวันนี้เราแมปกันแล้วเราก็มองไปว่าเราอยากให้แบบมีกิจกรรมมี active learning นิดนึงเนาะขอให้จับคู่กันนิดนึงนะคะจับคู่หันไปหาคู่ตัวเองเลยนะคะพอหันไปหาปุ๊บนะคะลองเรทอายุนิดนึงนะคะเดี๋ยวเราจะให้คนที่อาวุโสกว่าแชร์ก่อนนะคะในคู่ของท่านนะคะท่านไหนอาวุโสแบบก็ให้พูดก่อนนะคะประเด็นที่ให้แชร์กันก็คือว่าขอให้แชร์กันนิดนึงว่าคุณคิดว่า flip classroom นะคะต่างกับ blended หรือ hybrid learning ยังไงนะคะเมื่อกี้จะมีคีย์เวิร์ดนะคะลองคุยกันดูนิดนึงนะคะสื่อเหมือนกันไหมนะคะสื่อที่ใช้ใน flip classroom เหมือนหรือต่างกับ hybrid หรือ blended learning นะคะวิธีการสอน pedagogy ต่างๆเหมือนหรือต่างไหมนะคะบทบาทผู้สอนบทบาทผู้เรียนต่างกันไหมนะคะจับคู่แล้วลองคุยกันนิดนึงนะคะเชิญค่ะ
เราคุยกันว่าท่านอาจารย์Professor Tosh เนี่ยคุยถึงเรื่องคอนเซ็ปต์ของ Grid Classroom ให้เราฟังนะคะแล้วก็น่าจะเป็นอีกคอนเซ็ปต์หนึ่งที่หลายๆคนสนใจนะคะนี่จะเลยถามต่อว่าจาก pros and cons เนี้ยค่ะก็จะมีลักษณะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของแบบสื่อนะคะจะจัดการสอนบทบาทผู้เรียนผู้สอนอะไรต่างๆเหล่านี้อยากให้เมื่อกี้ให้จับคู่มาแล้วลองดิสคัสกันดูเนาะว่าต่างกันยังไงกับ blended หรือ hybrid learning ที่เราทำกันอยู่อะค่ะลองขออาสาสมัครมาแชร์นิดนึงได้ไหมคะว่าใครผู้ไหนที่แบบได้ข้อสรุปที่แบบน่าจะโอเคเลยมีไหมคะภาษาไทยก็ได้นะคะมีไหมคะลองคุยดูนิดนึงค่ะมีไปแล้วนะคะไม่ต้องแยกกันยกมือนะคะจากเรื่องของเรียนรู้มีไหมครับถ้าไม่มีก็ต้องคนถือไมค์แล้วครับก็การพูดครับผมอนุสรณ์มนทครับนิสิตปริญญาเอกขั้นปีที่3ครับตอนนี้กำลังทำโมเดลครับขั้นตอนการทำโมเดลแล้วก็ดำเนินการพวกผู้เชี่ยวชาญวิจัยเกี่ยวกับเรื่องของ Grid Classroom นะครับพอดีครับยังไงครับที่คือความแตกต่างใช่ไหมครับอ๋อครับคือถ้าตามที่เข้าใจก็คือว่าตามที่ศึกษามาก็คือ blended learning ก็คือการเรียนรู้แบบผสมผสาน blended หรือ hybrid ก็สามารถใช้คำแทนกันได้คำว่าhybrid ก็คือมีอยู่ชิ้นหนึ่งนะครับมีอยู่อย่างหนึ่งแล้วนำอีกอย่างหนึ่งเข้ามาเพิ่มมาผสมมาบวกเข้าไปเพื่อให้เกิดคุณภาพเพิ่มขึ้นถ้าอย่างนึกภาพเรายกตัวอย่างเช่นรถยนต์แบบไฮบริดมีเครื่องยนต์มีสมรรถนะในระดับหนึ่งแต่เอากำลังของมอเตอร์มาเพิ่มกำลังให้เครื่องยนต์หรือทำงานแทนกันในบางส่วนบางพาร์ทเช่นเวลาที่รถไม่จอดอยู่ที่ไม่จำเป็นต้องใช้งานของเครื่องยนต์ก็ใช้ไฟฟ้าแทนในการทำงานในการเรียนก็เหมือนกันครับถ้าเป็น blended หรือ hybrid นะครับก็คือเราสอนอยู่ในห้องเรียนนะครับการผสมผสานก็คือเราจะใช้เทคโนโลยีในการประยุกต์ใช้ในชั้นเรียนโดยการนำเข้ามาผนวกหรือมาแทรกเข้าไปเพิ่มโดยอาจจะเป็นการเรียนในห้อง 30% หรือนอกห้องเรียน 70% เพื่อให้เกิดกระบวนการเรียนรู้ที่สมบูรณ์มากขึ้นนะครับหรือเป็นการเรียนในห้องเรียน 70% เรียนนอกห้องเรียน 30% นะครับบางกิจกรรมบางวิชาแล้วแต่นะครับโดยที่ในการblended learning เนี่ยมีอยู่หลากหลายวิธีนะครับหลากหลายนะครับก็จะมีนักวิชาการหลายท่านได้พยายามอธิบายนะครับว่า blended learning คืออะไรนะครับ blended learning ก็คือส่วนหนึ่งของการเรียนรู้แบบดั้งเดิมหรือ traditional นะครับฝั่งหนึ่งนะครับช่วงยุคปี 1900 นะครับกว่าๆนะครับเป็นยุคที่พัฒนาสื่อนะครับก็ใช้สอนกันมาเรื่อยๆนะครับจนมาถึงยุคปีช่วงประมาณปลายปีเกือบ 2000 ก็จะมีเรื่องของอินเทอร์เน็ตเข้ามาใช้ก็คือเรื่องของออนไลน์นะครับหลังจากปี 2007 ประมาณนี้ก็จะเริ่มเข้าสู่ยุคของการใช้โซเชียลในการใช้ในการจัดการเรียนการสอนนะครับซึ่งในการใช้ blended learning เนี่ยหรือ hybrid เนี่ยครับก็จะแบ่งคร่าวๆได้4รูปแบบก็คือ1ก็คือว่าสอนแบบดั้งเดิมเลยนะครับก็คือเหมือนเครื่องยนต์ก็คือใช้น้ำมันอย่างเดียวเลยสอนอย่างเดียวในห้องเรียนนะครับกลุ่มที่2ที่เป็น blended ก็คือกลุ่มที่สอนโดยใช้เทคโนโลยีประกอบในห้องเรียนก็คือเช่นคอมพิวเตอร์ทีวีวิดีโอเทปหรืออะไรก็แล้วแต่ครับนำเข้ามาไฮบริดมาผสมผสานเพื่อเกิดกระบวนการเรียนรู้นะครับแต่ยังไม่ออกนอกห้องเรียนกลุ่มที่3ก็คือกลุ่มที่สอนในห้องเรียนด้วยใช้เครื่องมือด้วยแล้วก็ใช้การเรียนรู้แบบออนไลน์มาเสริมแต่ยังไม่ 100% หมายความว่าสอนในห้องอาจจะเป็น60-40 30-70 70-20 80-20 อะไรแบบนี้ครับแล้วแต่นะครับแต่ยังไม่เต็ม100นะครับกลุ่มสุดท้ายก็คือกลุ่มที่ออนไลน์ 100% ก็คือเช่นมุก
เป็นต้นอย่างนี้นะครับหรือว่าใช้การสอน 100% ไม่มีกิจกรรมในห้องเรียนเลยไปเจอกันในออนไลน์อย่างเดียวนะครับนั่นก็คือ4รูปแบบประมาณคร่าวๆนะครับแต่พูดถึงใน Flip Classroom นะครับก็จะเป็นกลุ่มหนึ่งที่อยู่ในโหมดของ Blended Learning ก็คือเขาเรียกว่าในโหมดของที่ชื่อว่า Rotate คือหมุนกลับไปกลับมานะครับหมุนกลับไปกลับมาซึ่งนักวิชาการท่านหนึ่งเนี่ยพอดีผมชื่อไม่ได้ครับขออภัยนะครับเขาบอกว่า Flip Classroom เนี่ยอยู่ในคลาสที่3ของ Rotate Model ในการ Blended นะครับก็คือเรียนในห้องเรียนแล้วก็สลับไปทำงานที่บ้านนั่นก็หมายความว่าอาจจะไม่ออนไลน์เลยก็ได้หรืออาจจะออนไลน์ก็ได้แล้วแต่ผู้สอนแต่สรุปคร่าวๆก็คือคอนเซ็ปต์ Flip Classroom ก็คือว่าเอาการเรียนที่บรรยายในห้องเรียนที่มากนะครับมากๆเนี่ยเอาไปทำอยู่ในรูปแบบของดิจิตอลเช่นวิดีโอหรือทำสื่อบนเว็บไซต์หรือในระบบ LMS ก็แล้วแต่ให้เด็กกลับไปศึกษามาก่อนจากที่บ้านเสร็จแล้วก็นัดหมายเด็กเข้ามาเรียนในชั้นเรียนซึ่งวิธีการนี้เนี่ยถือว่าเป็นไฮบริดแต่ว่าเป็นวิธีการแบบ 50-50 นะครับในส่วนตัวที่คิดนะครับก็คือ 50-50 ก็คือการเรียนออนไลน์จะสมบูรณ์ยังไม่ได้ถ้าไม่เกิดกิจกรรมที่อยู่ในห้องเรียนนะครับครับก็คือผู้สอนกับผู้เรียนต้องมีแอคทิวิตี้กันระหว่างในห้องกับนอกห้องเรียนนะครับตามแผนที่ผมได้ศึกษาคือผู้สอนเนี่ยอาจจะไม่เชี่ยวชาญในเนื้อหานะครับก็อาศัยผู้เชี่ยวชาญด้านนอกมาคอยแนะนำในรูปแบบออนไลน์เช่นของFlip Classroomของแซมอย่างเงี้ยครับที่เขากำลังโด่งดังตอนนี้ครับคือเขาใช้วิธีการเขาเป็นครูสอนเคมีเขาก็ชื่อไบรอันแอลันครับเขาเสอนในห้องเรียนฮะแล้วเขาก็ถ่ายวิดีโอเสร็จแล้วเขาก็ให้เด็กเรียนที่บ้านส่วนแซมเนี่ยจะมีหน้าที่สอนออนไลน์ที่บ้านคอยให้คำแนะนำเป็นเทคนิคสำหรับเด็กเสร็จแล้วก็มานั่งทำแลบนะครับก็สรุปแล้วก็คือว่าไฮบริดนะครับก็คือเป็นการผสมในสัดส่วนที่พอเหมาะนะครับส่วนการFlip Classroomก็เป็นพาร์ทหนึ่งของ Blended เพียงแต่ว่าต้องมีกิจกรรมในห้องเรียนกับนอกห้องเรียนโดยการนัดหมายมาเจอกันเพื่อให้เกิดความสมบูรณ์ในการเรียนครับขอบคุณมากเลยค่ะก็ถือว่าถ้าเกิดทำโมเดลแล้วทำเรื่องฟลิปเนี่ยแล้วชื่อแอรอนแซมขึ้นมาก็แสดงว่าโตแล้วเนาะก็คืออย่างน้อยเราก็ศึกษาถือกับเหมือนเขาเรียกตัวพ่อหรืออะไรอย่างนั้นนะคะก็อันนี้เดี๋ยวแชร์ให้ฟังนิดนึงนะคะอย่างที่ชื่ออาจารย์นุสรได้เล่ามานะคะก็พวกเราน่าจะเห็นภาพแล้วแหละนะคะแล้วก็ขอบคุณเยี่ยมมากเลยค่ะตรงนี้นะคะอาจารย์เล่าให้ฟังบอกว่าพูดถึงเรื่องของแอรอนแซมขึ้นมาเดี๋ยวเสริมให้ฟังนิดนึงก็คือว่าจริงๆทีเนี้ยเขาเป็นครูสอนเคมีเนาะแล้วเขาก็สอนอยู่ระดับมัธยมนะคะน่าจะเป็นถ้าจะไม่ผิดน่าจะเป็น middle school ม.ต้นนะคะแล้วเขาก็บอกว่าไอเดียของเขาแรกเริ่มเลยก็คือแค่เขาต้องการแค่ว่าเขาสอนเคมีอ่ะแล้วเด็กไม่เข้าใจนะคะคือเด็กเท่านั้นเขาก็เลยบอกว่าเขาอัดเป็นคลิปวิดีโอแล้วให้เด็กกลับไปบ้านเนี่ยเพื่อให้ดูมาก่อนนะคะข้อดีก็คือแทนที่ครูมาสอนครูฉายหนังรอบเดียวถูกไหมคะสอนปุ๊บเสร็จแต่ถ้าเด็กดูที่บ้านด้วยวิดีโอเนี่ยเด็กดูกลับไปกลับมาได้บางทีแบบก้มหัวลงในโจทย์เนี้ยลงไปขึ้นมาแล้วหลุดไปแล้วเนี่ยเขาบอกว่าอย่างนั้นอันนี้ก็วิดีโอประกอบพอสครูได้นะพอส forward rewind ครูได้แล้วก็ดูแล้วก็จดเรียนให้เข้าใจมาเลยแล้วถึงมาทำกิจกรรมในห้องที่อาจารย์อนุสรณ์บอกนะคะนี่อันนี้ก็จริงๆเริ่มมาจากในระบบโรงเรียนเลยแหละแล้วก็เริ่มขยายผลต่อในระดับอุดมศึกษานะคะจุดเด่นเลยก็อย่างที่อาจารย์บอกว่าถูกต้องเลยก็คือจริงๆสื่อเนี่ยอาจจะต่างกับลักษณะของตัวbranded หรือ hybrid learning นิดนึงคือพอเป็น Flip Classroom เนี่ยก็จะเน้นเรื่องของวิดีโอเนาะถ้าเราดูก็คือเป็นวิดีโอที่อธิบายคอนเซ็ปต์หลักๆนะคะเริ่มมาจากวิชาทางวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์พวกนี้ค่ะที่ต้องการมีการสอนคอนเซ็ปต์ที่ต้องให้ทุกคนได้คอนเซ็ปต์นี้มาก่อนนะแล้วถึงมาในห้องเพื่อจะมาอย่างที่ดร.ทอชบอกก็คือเน้น problem based กับ project based ก็คือเรียนรู้แบบแก้ปัญหาหรือโปรเจกต์นะคะตรงนี้ที่จะเป็นจุดเด่นของฟลิปนะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือแชร์ให้ฟังว่าอาจารย์เคยได้แบบคุยกับแอรอนแซมเนี่ยแล้วเขาก็เล่าให้ฟังบอกว่ามีคนถามเขาบอกว่าอาจารย์แล้วถ้าเกิดมอบหมายให้เด็กเรียนอย่างเงี้ยแล้วถ้าเด็กเขาไม่ไป
team management ของเขาเองค่ะว่าก็คุณไม่มาคุณก็ต้องโดนว่าไม่ได้เข้าร่วมกิจกรรมอะไรที่แบบสนุกสนานแอคทีฟกับเพื่อนแต่ว่าก็ต้องไปเรียนตรงนี้ให้เสร็จก่อนเขาจะแบ่งเซสชั่นในห้องเขาอะค่ะนะคะให้เรียนให้เสร็จแล้วก็ค่อยกลับเข้ามาในห้องแล้วก็มาทำกิจกรรมนะคะอันนี้ก็เป็นวิธีบริหารจัดการซึ่งเขาก็บอกว่ามีได้ผลได้แต่อันนี้ก็เป็นโมเดลหนึ่งเขาก็บอกว่าเรียกว่า flipping classroom นะคะก็เลยอยากมาแสดงให้ฟังนะคะโอเคงั้นก็เป็นอีกคอนเซ็ปต์หนึ่งนะคะฉะนั้นเรามีคุยกันนะคะเรื่องของ MOOC นะคะเราพอเห็นภาพเรื่องของ MOOC นะคะถ้าสนใจงานใน area นี้นะคะเรื่องของ Flip Classroom นะคะมีความแตกต่างกับตัว Blended หรือ Hybrid ยังไงนะคะตัวนี้จะเน้นเรื่องของสื่อเป็นวิดีโอเป็นพิเศษเรียนคอนเซ็ปต์ให้ได้มาก่อนแล้วถึงมาเข้าทำกิจกรรมในห้องนะคะส่วน Blended กับ Hybrid นั่นจะเน้นในการผสมผสานเนาะอย่างมีสุนทรียะในส่วนของการเอาจุดเด่นของอะไรในห้องของอะไรมาผสมกันนะคะจะเน้นในเรื่องของสัดส่วนการดีไซน์นะคะเรื่องของกิจกรรมตรงนั้นนะคะโอเคเราพอเห็นภาพนะคะงั้นเดี๋ยวเชิญขอให้ Professor Tosh นำเสนอคอนเซ็ปต์ต่ออื่นๆเนาะแล้วเดี๋ยวเราก็จะมาสรุปแล้วมาคุยกันอย่างเงี้ยนะคะโอเค so Dr. Tosh please Now, while I'm listening to the discussion, I just picked up some of the keywords from the speech because I don't understand the language very not at all. So, one thing I like to add, MOOC and Flip Classroom, okay, which is this is pointed out by the African educational administrator. This August, when I was giving a presentation about the MOOC and Flip Classroom, he came to me, at the end of my presentation, I asked, solicited some comments from the floor. And then the gentleman from the African Education Administration, he told me, he says, education is not for you in Asian countries or American countries or European countries. Okay? We African people, okay, we don't have any education, we don't have any teachers, we don't have any schools. So only education we can provide for the future of the countries through MOOC or online education because we don't have teachers. That was a very powerful and stunning statement to me. Okay, so we think it is natural to have schools and it is natural to have teachers, enough teachers and enough students, enough contents to learn from, but there are some countries in the world, okay, it's not equally distributed. Education is not equally distributed. Okay? So those countries wants to use MOOC to educate the children of the future. Okay? So I just want to point that out. Okay. Okay. All right. I'd like to talk about, well, the next 40 minutes, I'd like to talk about 3 topics. So I just, quickly go through. One thing is the example of technology. Okay, we're talking about online education and MOOC and lots of things, but some of the things I'm very critical of what they're doing. Okay, that doesn't mean I don't agree with them, but I try to be very critical of what they're doing. MOOC education, okay, mostly focused on what is in the orange area. What is this orange area is, this is based on the Professor Robert Katz. This is based on his theory. He distinguished the human skills or knowledge. One is technical, which is routine work. Just like when you're working in the factory, what you need to do is put the bolts to the this nut, B, and then just put them together, assemble things in order, and everything is a routine work. Even the restaurant serving things,
everything is routine work. Okay, so routine work portion. And then the second portion is the human relations. It's more like communication, okay, to build trust between people. Okay, and here is conceptual thing, knowledge, which is based on our logical thinking and or critical thinking. Okay, so these are the three different competencies or skills we need to have, okay, as a member of society. And higher you go in the strata of the society, you need more human skill and conceptual skill, less routine work. Administrator, top level. So it's all communication and also professional knowledge. Is that correct? You're decision makers of the school. So you don't do any routine work. You do more on the thinking part, decision-making process in school. Okay, so when you look at this, MOOC and online education focuses on this area most. Okay, because it's easy. Okay. You may be surprised to say medical field is this area too. How to cure disease and how to save human from death, here, routine work. That's why the MOOC and those online education started off from this area, medical area, the most. Because it's easy. Steps are easy. It's a routine work. Okay? Anyway, that's one thing I like to point out. So MOOC or online education is good at routine work. Okay? All right. Another thing is the are you familiar with the Gartner's hype model? No? Oh, let me just explain about that. Here is timeline, okay? Here's timeline. And here is people's expectation. Okay? We put the graph here. Here, new technology comes out, and then eventually, as time goes by, people's expectation goes up. And then hits the peak. And then this peak is a peak of expectation. Looks like first time the smartphone comes out in the market, people's expectation goes up. It looks like I can do anything with this smartphone. The expectation goes up, and eventually it goes down. Oh, there's some good parts and bad parts. I know some limitations of the smartphone, and then it goes down, and then hit the bottom. And most of the products, when they hit the bottom, it's forgotten in the world, and then they disappear from the market. But some good ones are part of our life, daily life, and then gradually picking up more expectation. Well, this is good. I can find values in it, using it, and then it just goes on. And then what goes up? This is the peak of expectation. So when it reaches here, this is really a part of life. I cannot do without this tool. All right? So, here's where MOOC stands now. Still, new technology or new thing. So, we haven't reached the peak yet. Eventually, it's going to hit the peak of the expectation of all the teachers. And then eventually goes down. Okay? What's in the bottom here now is, have you seen the old projectors, slide projectors? You can put the transparencies on top. Okay? That's here. That's not here anymore. All right? And here is all education-related things, where they stand now. Okay, here, this is double triangle mark, double triangle, where was it? Here, right here. Memory analytics, okay? It's within 2 years, it's going to be all, okay? And then this single triangle shows 2 to 5 years.
it's going to be with us in 2 to 5 years. Okay? But people's expectation and the how many years to realize this product is different. Okay? And this square thing right down here, bioacoustic sensing here, like hearing human voices is, oh, you're Mr. Tosh, kind of thing. Okay? It's not yet. It's going to take another more than 10 years to go. Okay. Now we have Tomo has some tool. Okay, here's one thing. Chasm. Chasm, this side. This is when you like the music, okay, and then you can just turn this on, and it just tells you who is the artist. Okay, this is available now. Okay, but they're not for the human voice. Okay, recognizing human. Right. Okay. Thank you. All right. So there are lots of technologies available. So it's all mapped onto this Gartner type cycle. All right. Okay. Now, technology advances, and also the mode of education or methodology of education changes. All right. Where we are now, we are at the stage for constructivism stage now. Before that is behaviorism. That's 1950s. Okay? And then before that was 1910, mass production. So the mass productive education was on. So one teacher can teach over 1,000 students, okay, in class. When I was at the Michigan State, American history class, students was, one class is 3,500 students. Crazy, isn't it? Okay. That's mass production, isn't it? One teacher can teach a class of over 3,000 students. That's mass production stage, all right? But now, time has changed, okay? And after the behaviorism comes the cognitivism, okay? Like, what's his name? Piaget, okay? Observing the children's mind, and they're exploring and finding out where they are in this society, okay? So, human mind develops in a certain way, okay? And then comes, after the cognitivism comes the constructivism, okay? We are social beings. Vygotsky, isn't it? Okay, so now we're at the stage of social constructivism. We are the members of the society, okay? We belong to the society. Education is to make our society better. Livable place, more livable place, okay? All right, so then how can we realize such environment? Okay, teachers' role, like traditional education, teachers' role, teachers not teachers anymore. Teachers will be the controller of chaos in learning. Okay? So, social constructivism for the time being. Okay. Eventually it's going to be replaced by something else. Alright? Okay. Now, we can realize this with online or MOOC education. Okay? That's what we're heading for now.
However, technology is not everything. The reason is this. Cutting edge, top of the technology will not be the top forever. I'd say every 3 years, new technology changes. As a good example, okay, you guys have the smartphone now. Who has a smartphone 5 years old? One? Okay, I lose. I lose. Technology, okay, decays. Technology gets older. Okay, most of the people keep on changing. They're following up on the technology. Okay, so I'd say technology becomes obsolete. Even the cutting edge, top of the technology, within 3 years, it's going to be obsolete, outdated. Okay, then I hate to say this, technological dropouts from the. Well. We educate people and they graduate, okay? And what if the students, what you taught will be obsolete in 3 years after graduation? They are 27 years old. Until they retire, they have to go over 35 to 40 years until they retire. So what's the drive? What's the energy to keep them going? Not technology. As I said, technology will be obsolete in 3 years. So education needs to provide them such thing. Isn't it? Okay. All right, so here comes another clicker time. Okay. Would you look up on the clicker one more time? Are you guys still on, or do I need to show the loading information? Can we turn it off? Okay. Up here. If you're out, just log back in. Log back in. One thing is, I don't know how many people log in, so that's a question number 2. Question number 2 is coming up. Are you ready? Okay. All right. Let's go back in. Okay. My question is this. You, as a future educator, okay, you bear the full responsibility for the future generation. Okay? Now, I want you to use the A, B, C, D as 1, 2, 3, 4 as usual. Okay? And here's my question. Baby who is born today. Baby who is born today. Okay? He or she will retire 2079 at the age of 65, retires. Okay? Now this baby at the time of the retirement says, gee, I had a wonderful life thanks to the education I had in this country. Okay? Now, can you make he or her say such a thing? Gee, I had a wonderful education in my life.
4 years of education at college, okay? After the graduation, students will no longer be the student. They're going to be the member of the society for at least 40 years, 10 times more than 4 years, working, contributing for the society, and then retire. Okay? Now, can you say, I'm fully responsible for such education? If you say definitely yes, press number 1. Okay? If you say, well, somewhat, press 2. Okay? 3 is yes, but very strong reservation, hesitation. Okay? And D, no way. I cannot be such a teacher. Okay, 1 through 4. Press. We have good teachers here, huh? That's good. That's good. Very positive. Look at this. Look at this. 12 people saying yes, definitely. They should be happy with our education. You press 4? No. Well, let me put number 5. So, well, if that's the case, I will not be a teacher anymore. Number 5. What do you think? Very good, very good. I'm very happy. I'm dealing with a good bunch of people here. All right. Now, I got this question through this person's 10th speech. Okay. How school kills creativity. School is destroying kids' creative minds. Okay? So that's his speech. And in this speech, he was asking a similar kind of question. That's why I asked you, okay, can you be responsible for the one baby's entire lifelong education? Okay. All right. Okay, then I can just give me another second to see. Go to another phase. Okay. Then I'm going to another phase. Okay, this is the second part I'd like to talk about. This is about the learners. Okay, we've been talking about teacher side so far. Okay, we teachers, what should we do to cause a new paradigm shift in education? But let's take a look at the learners, students. Okay? Now let's start from Bloom's taxonomy. Are you familiar with the Bloom's taxonomy? All right, good, good. Okay. So from the bottom of the pyramid is memorization. These are the students' activity, learning activity. From the bottom is memorization. That's a rote memorization. Okay? No linkage. And number 2 is understanding. Understanding meaning understanding what they memorized. So it's a linkage or relation is given. And then what they have learned and what they have linked will be applied to the unknown world, new world. And then feedback comes back. And then feedback is analyzed. And then after analyzing it, you have results of the analysis. That needs to be evaluated, interpreted. And then through this process several times, you will have new ideas and new phase of creativity comes in. Okay, that's the Bloom's taxonomy. All right, I put this sideways. Okay, from the left to right. Okay, that's this is the bottom of the pyramids, goes up to the top of the pyramids. Okay. Now,
remembering things, rote memorization, and then understanding what they memorize. Okay? This is the traditional education portion, traditional learning. What do you call it? In IQ test also comes here. Okay? How intelligent? That means how much you can memorize quickly and you can regurgitate what you memorize quickly. Okay, that's here. Alright, the rest of them are active part. Students are engaged in their learning. Alright? So, when I summarize it, it's like this. Blue area is for passive learning, traditional learning. And then red area is for active learning. Alright? Now, I put the what teachers can offer, what education can offer on the vertical axle. Okay, from the top is teacher can teach facts like history. Okay, which year, what happened? Okay, events. And then concepts. What is important? Concepts. And then put the sequence in the middle. Okay, then the steps, sequential. Okay. And then finally, metacognition or reflection. Chances for the students to grow is given. Okay? Now, let's put this in a nice matrix. It's going to be like this. Okay? Now we have many grids. Traditional education, like this. Mostly memorization. Okay? I'm not saying this is bad, okay? We need to memorize things to start. Even if you try to become a Cisco network administrator, if you like to take such a test, there are lots of things to memorize. You need to know. So, but if you stick to this area, that's bad. Okay? All right. If you stick to this, you don't need any MOOC, or you don't need any online education, or you don't need any paradigm shift. Okay? It's been going on for the last 200 or almost 300 years since the German city called Preußen developed our current educational system. Okay? We have curriculum, and then each day is divided into periods, and then there's a recess, and there's a bell at the beginning of the class, and then end of the class, another bell. Okay, that structure was developed almost 300 years ago. Okay, and we're still using it. Okay, now this is ideal active learning environment, constructivism, social constructivism classroom. We make use of all the areas, all the grids. That's the future education. Okay? So, how can we make this happen? How can we make this happen? If we stick to the classroom, it is very, very hard. Okay? Classroom, one teacher can do unlimited things. Okay? But we need to have all the stakeholders, teachers, school staff, administrators, people in the local community, okay, people in the business world, okay, people all over in the society be a part of education. Isn't it? After the shift of the paradigm, okay, teachers are not teachers anymore. Not the traditional way, of course. Okay? All right, so this is where we're heading. Okay. Okay. Now, due to the time limitation
things I want to talk about. There are two more things I want to talk about. Okay. Well, okay, let me talk about this next. Well, I came here with lots of preparation, and I want to talk about lots of things. Okay, but here. I want you to hear this song first. This is the Broadway musical. That's the one in focus now, okay? $525,600 minutes. That's the equal to 1 year we have. 1 year, okay? Now, how do you measure a year? We can measure, okay, count the number of daylights or the sunset or the day I spend with worries, like the midnights, okay, midnights that I spend with worries, and also cups of coffee I drank before the tests, okay? Or inches, miles, or laughters with friends, or strife I struggle, okay? And then, how about love? How about love? How to measure, okay, in love, okay? Now, let's change this to education. Education. 4 years of college education. Okay, that's what I want to get into. Okay. So 4 years of college education means 1 year is 365 days, right? So that means 8,760 hours in a year. 4 years, okay? We have 35,040 hours in 4 years. Oh wow, that's lots of time, and we can do lots of time for education. Wrong. Okay, look at the fine prints again. 1, we need to sleep. So one third of 35,040 hours, we're sleeping. We
which means 11,680 hours we're sleeping in 4 years. That's 1/3 of 4 years, which is over a year we're sleeping. So college, 4 years of college means only 2 years and 8 months or so. Okay? All right, so that light blue portion is 23,360 hours. We are awake. Students are awake. They're not sleeping. Okay? So far, is it okay? All right. Now, before you graduate, finish up 4 years of education, how many credit hours do you have to earn to graduate? It depends on school. Okay? Some school 100, some school 150. Okay, it depends on that. So I just put for the temporarily here, there's 120 to 150 credit hours. Okay, which means face-to-face instruction in the classroom is 1,800 hours. And if you need to earn 150 credit hours, that means 2,250 hours for college in-class education, face-to-face in the classroom. Now, 1 credit means you need to spend 1 hour before the class and 1 hour after the class. So that means 3 hours for 1 credit, isn't it? So, in order to earn 120 credit hours or 150 credit hours, you need to have, with the review periods included, okay, you have to spend, in addition to the 1,800 hours, you need to spend double, 3,600 hours outside of the classroom, okay, which is only 20 or 1/3 or less than 1/3 of the total of 23,360 hours. We just compare this number and also compare the addition of this hour and this hour. It's only 23% or 29% of their 4 years we're dealing with. Okay? Now, what are your students doing rest of the time? Awake time. Awake time, 77% to 71%. Over 70% of the awake time, they're not in school. They're not engaged in their learning. Okay? Let me just convert it in a simple way. Okay? First, I put the here, awake time only, pulling out with a pie chart. So here, entire awake time, and here is the school curriculum required in face-to-face instruction in the classroom, and here, review and preview hour included. Still, that's not even the quarter of the awake time. So over 75% of the time, students are not doing schoolwork. It's sad, isn't it? Okay. Now we're talking about real education. Okay. Now we have this dark area, which is only 1/11 of the students' awake time. We're talking about curriculum. We're talking about teaching, pedagogy, and learning, students learning analytics and things, which is only this portion. That's what we're dealing with. Okay? Now, same question again. Can you be fully responsible for the baby just born today? You're only dealing with this part of this baby. What are they doing during the light blue area?
this is not your control. That's students' own living. Okay? All right. That's one thing I wanted to point out. Okay. Okay. Can I move on? One more topic. Okay. I have one more topic to talk about. Okay. So I want you to think as an educator, okay, we are dealing with only a fraction of students awake time in 4 years. Okay. Now, if the student is proudly say, I'm the graduate of this school, then what does that mean to the students? Okay. Or what does that mean to you? Okay. Now, so our education is very limited, okay? Now, let's go back to the Bloom's taxonomy portion. Okay, if you stick to the traditional education, it's just like a fishbowl. Okay? You're just swimming in the fishbowl comfortably, living comfortably. No danger or no adventure. Okay, that's a boring life to me. Okay, we need to be out of the fishbowl. Okay? Learning must happen in here, not in the fishbowl. Isn't it? So, we cannot just give prefabricated values, what you think is right to the students. That's not education. We want them to think. We want the students to think. Okay? Right? Then we move on to the last topic. Okay. Here's my last thing I want to share with you. Okay? This is the Future Institute in California. Okay? They define the future work skills of 2020, so which is about 5 years from now. So these are the skills required by most of the people. Okay? If you don't have such skill, you're not a successor. Okay? You will be a dropout. One thing is some hard fine print, so let me just switch to a bigger one. There we go. Is it better? It's better, isn't it? Okay, there are 6 big components. Okay. One is extremely long life, students' life. Thanks to the medical technology, our life gets longer. So we have longer term or longer period for learning. And second, computational world. More and more computers will be in our daily life. Okay? And 3 is superstructured organizations. That means global organizations. Okay, let's go down. Rise of smart machines. Artificial intelligence comes in. Okay, it's not just computers. Okay, even smartphone. If we don't have any instructions to the computer, it won't do anything for us. Okay. That's not a smartphone, okay, which is just a passive form, isn't it? Okay, so machines get smarter and smarter. Okay, another one is new media technology. New media comes in. Okay, we only have books
these days, and also just a little bit of movies and rich text portion. However, it's going to be richer and richer as media, okay, and economical. And then next is globally connected world. Okay, we're not just independent countries. It's going to be just the members of the globe or the earth. Okay, those are the skills. Okay, core skills. Okay. Now, out of this, I elicited some of the features. Okay. Let me get into that part. Okay. These are the skills that we need to have, our students need to have, okay, so that they will be society ready. They can contribute to the society. Okay. First thing is sense making. Okay, sense making. Sense making sounds very complicated, but the sense making is 50 years ago, just think 50 years ago, we had black dial phone, right? We had black dial phone. And we had mainframe computer. Mainframe computer. Can you make sense out of these? Can you make sense out of these to this 50 years ago? That's sense making. Steve Jobs is a good example. Okay? So, what we have, we can link them together and foreshadow or forecast the future. This is what we have now. But this was already made sense made in 50 years ago. Okay? All right. Number 2, social intelligence. We are social beings. Okay? We cannot just live by ourselves. Okay? So, instead of individual, it's society-based. Okay? And number 3, novel and adaptive thinking. Okay? We need to be creative. Okay? But creative, as I said earlier, ideal and ideas are different. Okay? We need to come up with ideas. Okay? That's the number 3, new ideas to make our life better. Number 4, cross-cultural competencies. Okay? Example, Japanese professor went to a Taiwanese conference, and then that was a hot summertime, so he brought the hankies, small towel hankies, and gave that to the conference coordinator. But giving hankies to the other person in Taiwanese culture, only funeral. Okay? So, that coordinator was given the handkerchief. That was my friend. He said, "What? How come he's giving the towel? This is only funeral time, and this is the most celebrating conference, beginning of the conference, and why he is doing that?" He says, "Well, it's a different protocol in culture, so we cross-cultural competencies we need to develop, right? Okay. Each culture has different values. We need to know that." Number 5, okay, computational thinking. That doesn't mean we can think like computers, okay? We make use of computers, okay, smartphones, okay, as a tool, and we can think better. Okay? Number 6, new media literacy. Okay, it's not just like text literacy; it's rich media, videos, and different things okay, we can use for presenting what we think. Okay. All right. Number 7. Disciplinarity, okay, which means you cannot just say a specialist in one area. Okay, you need to know different areas. It's a transdiscipline areas. Okay, that'll give you intellectual curiosity and learning drive. Okay, and number 8 is a design mindset.
You can have your own original way of expressing what you feel and what you think. Okay? It could be done with the help of computers or smartphone. Okay? There are lots of things we can do. Number 9 is cognitive load management. Okay? We have lots of information coming in. Okay? However, some information is good and some are bad, or some are just junk or gossip. Okay? It's not based on the truth. So we need to filter out, okay, what is good and what is not. And lastly, virtual collaboration. We need to collaborate online globally. Okay? We can work in teams of different nationalities in the society. All right? So these are the 10 essential components of the education needs to provide for the future generation. Okay? Otherwise, they will not survive. Okay? They will not appreciate, or they will regret, not having these after graduation. Okay. Now. โอเคค่ะงั้นเดี๋ยวเราเหลือเวลาอีกประมาณ5 นาทีนะคะถึง10 นาทีเดี๋ยวขออนุญาตเดี๋ยวเรามาช่วยสรุปประเด็นกันนะคะเพื่อน่าจะเป็นประโยชน์กับพวกคุณในการนำไปคิดต่อยอดเป็นวิทยานิพนธ์นะคะแล้วก็อาจารย์จะมีประเด็นในเสริมนิดหน่อยเพื่อให้เข้ากับบริบทของไทยนะคะครึ่งหลังจากเบรกมาค่ะเดี๋ยวเราลองทวนกันนิดนึงนะคะ Professor Tosh เนี่ยเริ่มจากเรื่องของเทคโนโลยีใช่ไหมคะท่านเล่าให้ฟังจะมี2ตัวนะคะที่คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์อันแรกจะเป็นแนวคิดของโรเบิร์ตแคสนะคะท่านบอกว่ามันจะมีแนวคิดในการพัฒนานะคะคนเนี่ยใน3ด้านด้วยกัน1คือตัว technical skill ใช่ไหมคะ2คือ human relation แล้วก็3คือ conceptual skill นะคะอันแรกใน technical skill นะคะก็คือทักษะที่แบบเราทำมีกระบวนการขั้นตอนที่ชัดเจนนะคะซึ่งท่านบอกว่าจริงๆแล้วอันเนี้ยวิชาที่เป็นมูฟเนี่ยเหมาะนะคะเพราะว่ามันจะเป็นขั้นตอนกระบวนการนะคะซึ่งผู้เรียนเนี่ยสามารถเรียนรู้ด้วยตัวเองได้นะคะส่วนเรื่องของ human relation กับตัวความสัมพันธ์ระหว่างบุคคลเนาะกับ conceptual skill คือการเรียนในคอนเซ็ปต์หลักการเนี่ยน่าจะเป็นขั้นที่สูงขึ้นแล้วก็มูฟอาจจะ cover ได้ยากนะคะอันนี้น่าจะเป็นประเด็นที่แนวคิดของโรเบิร์ตแคสที่ท่านยกขึ้นมานะคะ2จะมีในเรื่องของ Gartner's Hype Model นะคะโมเดลที่ท่านพูดถึงเรื่องของเทคโนโลยีนะคะว่าเทคโนโลยีมาแล้วก็ไปใช่ไหมคะท่านก็บอกว่าอยู่ไม่น่ายกเว้นกรณีท่านอาจารย์บอกว่าตัวนึงไม่น่าอยู่เกิน3 ปีนะคะแต่ถ้าว่าอาจจะ5 ปีเลยใช่ไหมคะนะคะคือเขาบอกว่าถ้าดูของตัว Hype Model ตัวนั้นนะคะตรงนี้มองว่าจริงๆมีประโยชน์มากนะคะถ้าลองตามไปดูโมเดลตัวนั้นน่ะมันจะมีชื่อเทคโนโลยีอยู่ทั้งหมดนะคะแล้วมันก็จะมีเทคโนโลยีที่เป็นขาขึ้นกับขาลงตรงนั้นน่ะมันจะมาเป็นเครื่องมือหรือเป็นทริคในการวิจัยเราได้อย่างดีเลยเพราะเมื่อกี้ลองมองดูมันจะมีคีย์เวิร์ดในงานในฟิลของพวกเราเยอะมากนะคะอย่างเช่นท่านยกตัวอย่างนะคะจะมีโมเดลขาขึ้นตอนนี้ก็จะมีตัวมูฟนะคะจะเห็นเลยมูฟเนี่ยอยู่ในขั้นขาขึ้นแล้วก็จะมีเรื่องของเมื่อกี้ที่เป็นตัวเทคโนโลยีอื่นๆนะคะอย่างที่เขาให้ทำตัวโมออกมาแล้วก็โชว์เทคโนโลยี what that technology called the one that recognize voice แค่ขอดูตัวโมทีหลังนะคะแต่ว่าเป็นลักษณะของเทคโนโลยีที่ detect เสียงได้แล้วก็จะบอกรายละเอียดอย่างเงี้ยว่าเสียงเนี้ยนะเป็นนักร้องเป็นใครวงอะไรอะไรอย่างเงี้ยนะคะอันนี้ก็จะเป็นเทคโนโลยีในอนาคตนะคะแล้วถ้าบอกว่าพอเทคโนโลยีเป็นขาขึ้นมาปุ๊บเนี่ยมันจะมีบางตัวถ้าดูในโมเดลนั้นที่หายไปก็คือเอาแต่บางตัวที่มีประโยชน์อยู่มันก็จะมาใส่อยู่ใน daily life คือชีวิตประจำวันของพวกคุณต่อไปฉะนั้นตัวนั้นอาจจะลองมองดูแล้วก็ลองจับเทคโนโลยีตัวที่แบบคืออาจจะไม่จำเป็นต้องเป็นตัวขาขึ้นแต่เป็นตัวที่อยู่ใน daily life ที่ยังใช้อยู่แต่ว่ามันมีคุณค่ามันมีประโยชน์พอที่มันจะยังอยู่ต่อนะคะ
ตัวนั้นอันนี้น่าจะเป็นประเด็นในเชิงเทคโนโลยีที่ท่านมองนะคะสรุปไว้ให้ซึ่งอยากให้ไปดูต่อยอดกัน2โมเดลนี้โดยเฉพาะตัวการ์ดเนอร์นะคะการ์ดเนอร์ไทป์โมเดลตัวนี้น่าจะเป็นประโยชน์ในเชิงเทคโนโลยีที่เราจะลองจับดูได้นะคะทีนี้พอหลังจากนั้นเนี่ยท่านก็มาพูดถึงเรื่องของ pedagogy นะคะท่านบอกว่าแค่เทคโนโลยีเนี่ยมันไม่พอหรอกแค่แบบเรารู้เทคโนโลยีต่างๆเนี่ยก็มันไม่ได้ช่วยให้เกิดการเรียนรู้ที่ยั่งยืนนะคะท่านก็มามองเรื่องของ pedagogy ซึ่งอันนี้ถ้าเราลองดูแนวคิดของการเรียนในประเทศญี่ปุ่นก็คือเหมือนของเราก็คือพูดถึงทฤษฎีแนวเดียวกันก็คือเริ่มไล่มาตั้งแต่ behavioralism ใช่ไหมคะ cognitivist แล้วท่านก็มาเน้นตัวปัจจุบันที่เป็นตัว social constructivist นะคะก็คือการเรียนรู้เกิดจากการสร้างองค์ความรู้นะคะซึ่งเน้นจากบริบทของสังคมเป็นกลุ่มขึ้นมานะคะตรงนั้นของเราเนี่ยถ้าบริบทไทยเนี่ยถ้าเราพูดถึง constructivist จริงๆเราอาจจะมีเพิ่มจากของเขานิดนึงคือเราจะคุยกันในเรื่องของเราอาจจะไม่ได้เชื่อเรื่องของ social constructivist อย่างเดียวแต่ว่าเราจะมีอีกแนวคิดหนึ่งที่เราผสมระหว่าง cognitivist กับ constructivist ที่เป็น cognitive constructivist ด้วยว่าเราเชื่อว่าจริงๆคนเราอาจจะเกิดการเรียนรู้แบบเกิดขึ้นจากคนคนเดียวก็ได้ไม่จำเป็นต้องแบบจากบริบทกลุ่มค่ะเราก็จะมีแนวคิดนี้กันเนาะที่เราคุยกันในมุมของ constructivist นะคะเพราะฉะนั้นน่าจะเป็นสิ่งที่อาจารย์มองเห็นว่าของเราจะมีเล่นแล้วก็ต้องสำคัญเรื่องพวกนี้ด้วยนะคะพอมามุมของ pedagogy อะค่ะท่านโชว์ตัว Bloom นะคะซึ่งอันนี้ก็แสดงว่ามันก็อาจจะเป็นเทรนด์ของ global trend เนาะก็คือ Bloom ก็คือให้ความสำคัญกับทุกคนนะคะเลเวลสูงสุดของ Bloom ก็แน่นอนไปจบที่ตัว creating เนาะก็คือต้องการให้ผู้เรียนเป็นนักสร้างสรรค์นะคะเรียนอะไรก็ไม่รู้แหละนะคะกระบวนการเรียนอะไรออกมาแต่ว่าผู้เรียนต้องสร้างสรรค์ออกมาเป็นชิ้นงานได้นะคะถ้าเทียบกับของไทยตอนนี้คุณจะได้ยินเรื่องของการเรียนแบบ education 3.0 นะคะโยงให้นิดนึงคือ education 3.0 เนี่ยจะมาจบที่ว่าเน้นเรื่องของกระบวนการเรียนที่เน้น problem based project based หรือว่าอะไรก็ตามที่ให้ผู้เรียนได้เป็น active learner แล้วก็จบไปที่เป็นนักสร้างสรรค์เป็น creator นะคะแต่ตอนนี้ถ้าติดตามข่าวอะค่ะอย่างล่าสุดที่คณะวิศวะที่จุฬาเนี่ยเปิดตัวออกมาเขาพูดถึงเรื่องของ education 4.0 นะคะคุณอาจจะลองไป search หาข้อมูลดูซึ่งมันก็เป็น global trend นะคะเขาพูดถึงว่าปัจจุบันเนี่ยเขาไม่ต้องการผู้เรียนให้จบแค่ creator คือเป็นคนสร้างสรรค์แต่เขาอยากให้ผู้เรียนต่อยอดไปเป็น innovator คือเป็นนักนวัตกรนะคะอันนั้นคือคอนเซ็ปต์ของ education 4.0 ที่สอนยังไงเนาะที่จะมีทั้งเทคโนโลยีแล้วก็ pedagogy ที่ทำให้ผู้เรียนเนี่ยไปเป็นนักนวัตกรนะคะอันนั้นเป็นขั้นที่ต่อยอดขึ้นมาแล้วก็ถ้าอยากลองดูโมเดลที่เห็นได้ชัดที่พัฒนาขึ้นมาเนี่ยของคณะวิศวะที่จุฬาค่ะเขาจะมีโมเดลออกมาชัดเจนเลยว่าเขาจะมี classroom setting แบบไหนมีเทคโนโลยีอะไรนะคะแล้วก็ที่จะช่วยผู้เรียนเนี่ยไปเป็นแบบนั้นได้นะคะอันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่ถ้าเปรียบเทียบกับบริบทไทยแล้วน่าจะมีพูดเรื่องพวกนี้กันอยู่นะคะจะมีอีกอย่างที่อยากจะคุยไว้นะคะก็คือน่าจะเป็น2มุมหลักๆที่ Professor ที่อาจารย์ทอชคุยเนาะก็คือมุมของเทคโนโลยีกับมุมของ pedagogy ซึ่งมันก็ตรงกับฟิลเราพอดีคือเทคโนโลยีและสื่อสารการศึกษานะคะเทคโนโลยีอย่างเดียวมันไม่น่าจะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงนะคะกับการเรียนรู้ฉะนั้นเรื่องของ pedagogy การเรียนการสอนนะคะยังมีความสำคัญนะคะทีนี้สุดท้ายเลยเนี่ยท่านยกตัวอย่างเรื่องของการเตรียมผู้เรียนนะคะท่านพูดถึง future work skill of 2020 อะค่ะในปี 2020 เนี่ยมีอยู่10 สกิลนั้นที่ผู้เรียนต้องมีนะคะเมื่อกี้ที่ท่านอธิบายก็จะเป็นเรื่องของตัว sense making นะคะที่บอกว่าอย่างคนที่เป็น innovator ต่างๆเนี่ยเขาต้องมีเพราะว่าเขามองเห็นแล้วว่าเทคโนโลยีในอนาคตจะเป็นยังไงนะคะอย่างเงี้ย Steve Jobs ที่ท่านยกตัวอย่างว่าแบบเขามองเห็นแล้วอนาคตเทคโนโลยีต้องเป็นแบบนี้ก็ถึงสร้างไปได้นะคะหรืออะไรก็ตาม10 สกิลตัวนั้นเนี่ยถ้าเมื่อกี้ได้โจทย์ไว้อะค่ะตรงนี้อาจารย์มองว่ามันเป็นตัวแปรตามที่แบบน่าเล่นนะคะมันจะมีตัวแปรตามใหม่ๆเยอะอย่างเช่นตอนนี้เราคุยกันเนี่ยถ้าเรามองถ้าในบริบทของไทยเนาะเราจะมองแน่นอน1คือเรื่องของตัวมคอที่มี5 ด้านเท
ที่เวลาเราแบบมองตัวการเราก็ต้องดูแบบนโยบายประเทศเราก่อนแล้วก็แบบเราดูมคอนะมี5ด้านงานของเราน่าจะไปตรงกับด้านไหนได้อย่างเช่นด้านทักษะทางปัญญาคุณธรรมจริยธรรมหรือว่าการสื่อสารการทำงานร่วมกันใช่ไหมคะอันนั้นเรามองทีนี้ถ้าไปเทียบกับ10 สกิลอันนี้ค่ะเราก็จะเห็นว่ามันจะมีสกิลที่ต่อยอดอย่างมคอเราเนี่ยมองเรื่องของการทำงานร่วมกันเฉยๆเนาะอันนี้เป็นลักษณะของ virtual collaboration อันนั้นก็แบบจริงๆแบบเนี้ยมันก็คือน่าสนใจมันก็จะมีอะไรที่ซ้อนกันอยู่กับอะไรที่ใหม่ขึ้นนะคะคุณก็จะลองมองดูตัวแบบนั้นพวกนี้ถ้ามันเข้ากับความต้องการในบริบทที่คุณจะไปทำวิจัยอะค่ะมันก็จะมีตัวแบบนำอะไรใหม่ๆที่เราจะเตรียมผู้เรียนของเรานะคะให้พร้อมกับเนี่ยปี 2020 Life Skill อันนี้ได้นะคะอาจจะมองอะไรที่ต่อยอดจากมคอหรือมีอะไรที่ซ้อนกันอยู่แบบมคอก็มองให้ความสำคัญตัวนี้นะอย่างเช่น collaboration ตัวเนี้ย future work skill เขาก็ให้ผสมกับ virtual collaboration แหละอย่างเงี้ยเราก็อาจจะมองเป็นตัวแปรตามอะไรขึ้นมาได้ใหม่นะคะตรงนี้น่าจะเป็นสิ่งที่น่าสนใจนะคะแล้วก็ถ้าเทียบกันดูอีกอย่างหนึ่งก็คือสมมติงานของคุณบอกว่ามคอเราก็พิจารณาแล้วแหละแต่มันก็ยังเป็นเทรนด์ในบริบทของไทยนะคะมันก็จะมีเทรนด์ลักษณะของ 21st century skill เนาะอย่างนั้นนะคะ4 ด้านนะคะจริงๆแล้ว4 ด้านของ 21st century skill ก็มีหลายตัวที่คาบเกี่ยวกับ10 ด้านของอันนี้เหมือนกันนะคะอาจารย์ยกตัวอย่างเช่นลักษณะของตัว sense making อย่างเงี้ยค่ะคือเขามองเห็นว่าอนาคตเทคโนโลยีจะเป็นยังไงถ้ามาเทียบกับ 21st century skill มันก็จะไปเข้ากับตัวลักษณะของ learning and innovation ที่ว่าผู้เรียนรู้แล้วก็สร้างนวัตกรรมได้อย่างเงี้ยมันก็คือการมองเห็นและอนาคตว่ามันจะเป็นเทคโนโลยีมันจะเป็นยังไงอย่างเงี้ยค่ะคืออยากให้แบบตรงเนี้ยน่าจะเป็นประเด็นที่ฝากไปคิดต่อได้แล้วก็น่าจะมีตัวแปรอะไรที่แบบออกมาน่าสนใจได้หลายตัวนะคะตรงนี้เพราะว่าพอจะเห็นเลยคิดว่าอันเนี้ยแบบน่าเล่นนะคะหรืออย่างตัว cross cultural competency อย่างเงี้ยตัวเนี้ยอาเซียนเราปีหน้าเนี่ยค่ะตัวนี้ก็น่าจะเป็นตัวแปรตัวหนึ่งที่แบบน่าเล่นว่าในบริบทของอาเซียนถ้าเป็น cross cultural competency มันมีสมรรถนะอะไรบ้างที่เราต้องมีนะคะอย่างเมื่อกี้ที่อาจารย์ทอชยกตัวอย่างอันนั้นเห็นได้ชัดมากเลยที่พูดถึงเรื่องของ culture ของคนญี่ปุ่นกับคนไต้หวันที่บอกว่าคนญี่ปุ่นเตรียมของที่ระลึกไปให้น้องไปสัมมนาที่ไต้หวันใช่ไหมคะแล้วก็ให้ผ้าเช็ดหน้าเนี่ยแต่ว่าเขาถือว่าให้ผ้าเช็ดหน้าเขาจะให้กันแต่เฉพาะในงานศพอย่างเงี้ยแล้วใจก็คิดจริงๆในอาเซียนเราอาจจะมีอะไรที่เป็นเรื่องของ cross cultural แบบนี้ที่จริงๆมันก็น่าจะเป็นอะไรที่น่าศึกษาอยู่นะคะอันนี้ก็น่าจะเป็นประเด็นที่สรุปจากที่อาจารย์ทอชนะคะได้คุยกันแล้วก็อาจารย์ก็จะพยายามเสริมให้ก็เข้ากับบริบทของเราแล้วก็ฝากไว้ให้คิดต่อนะคะน่าจะออกไปแตกไปเป็นงานวิจัยหรือว่าเป็นตัวแปรอะไรต่างๆได้น่าสนใจมากมายนะคะอย่างน้อยตรงนี้คิดว่าอย่างน้อยแต่ละคนก็น่าจะได้อะไรติดมือกลับไปบ้างนะคะจากการสัมมนาในครึ่งชั่วโมงนี้นะคะจะประมาณนี้นะคะมีท่านใดอยากถามคำถามหรือว่าอยากแชร์แนวคิดอะไรไหมคะจากที่ได้ฟังมาแสดงว่าอาจารย์ทอชบรรยายได้แบบเคลียร์มากเลยอาจารย์ก็สรุปได้เยี่ยมมากเลยต่อยอดได้เจ๋งมากไม่มีคำถามเลยเนาะแบบโอ้โหเคลียร์แบบเราได้หัวข้อได้อะไรติดมือกันไปบ้างไหมคะพอได้ไหมคะอย่างน้อยก็พยักเยอะกันหน่อยนะคะโอเคนะคะโอเคเดี๋ยวค่ะ Okay, question was, how's the current situation of you in the Japanese higher education, okay? Higher education. Okay, higher education.
The Japanese institution, there are over 700 universities and colleges in Japan, and most of them has something like a learning management system implemented. Okay. Some are customized and self-developed by their own schools, and some are commercial products. Okay. And let's see. Usage of those such e-learning or online education at the college level is about 12 to 13% of the faculty members take advantage of such technology, but the rest of them will not use. So less than 30% of the faculty members are using online education. It's sad to say, but that's the situation. And one time there were WebCT and Blackboard and lots of other commercial products available. However, the peak of that time is over. Japan is a weird social pressure among the members, like a keeping up with Joneses kind of thing. If the board members or the president of the university has a meeting and then says, our school installed the Blackboard, for example, for our institution, and then some other president says, well, we don't have anything, then that's going to be the kind of, he's losing the face, okay, in the community. So everybody has kind of just keeping up with Joneses, and if you have one, I have one, so that we are equal, kind of groupness, in-groupness feeling in there. So it's not just a matter of how much they're using, it's more like our school has such a thing, kind of situation. How effective was this in education is, as I said, is only 10% or a little higher number of faculty members are using it. And most of the schools the same way. And so, although the school invested lots of money for the learning management system or online education, but professors not ready. That's the situation. And unfortunately, most professors don't see the world. As I said, in their state, they tend to stay in the fishbowl. So they don't know the national or global standard of education. Okay, that's a little problem. Okay. As a new, someone asked on the clicker about the MOOC situation in Japan. Okay. MOOC was introduced into Japan, and then we have the organization called JMOOC, Japan MOOC. However, which is mostly for commercial use. It's limited number. It's not massive online open courseware. It's a limited or a minimum online open courseware. Time for learning is limited, and number of enrolled students per course is limited. So that's not the way. And they charge money for this. And that's not the real intention of the MOOC to begin with. So that's a little tricky situation now. So MOOC is not very successful in Japan. MOOC should be the archive of cultural and values and heritage, and which anyone in the country or in the world should share and enjoy and appreciate. Well, that's not the case in Japan, unfortunately. Okay. So, as a rebellion to such movement, I developed some MOOC course for college entering students. Before they come to college, the 6 months period, they have nothing else to do other than high school work. So
we prepared some courses of mathematics and Japanese language and English, 3 different subjects we created with a MOOC format. And students, so it's out of the classroom, so students, undergraduate and graduate students and faculty members and school staff members all work together, consensus building in teamwork, learning, develop the goal and the goal setting and the areas of the contents, and then how to make the learning happen. Okay, we designed it, and also we designed the MOOC components, and then we designed the lesson for each module, and we created the knowledge map. It's not curriculum, it's a knowledge map, how knowledge is distributed, and here's the English knowledge map, and here's national language for writing skill development. So we do this kind of things to make this for everyone, for free. Okay, that's what the MOOC intention was. So I'm trying to show the example of what the real MOOC is to the people. Did I answer? Okay. And my student here, he is the project manager for such MOOC project on campus. So we just stand up and the front. Yeah. He is the one who is yeah. So he's a project manager for 3 different subjects. Okay, so we're doing it students initiated. Okay, this is also an active learning thing, learning situation for students in teams. Okay, but the team members includes the faculty members and also school staff. Thank you very much, Professor Marsh, for joining us today. And thank you that you give us opportunity try to and แล้วก็ขอกราบขอบคุณท่านรองศาสตราจารย์ดร.อินทวี คล้าย